Ni yw clwb pêl-droed Llanbradach, ond ni yw'r sgwad heddi. Show-off fwyaf yw Lucy. Y person sydd fwyaf tebygol i sgorio goliau yw Fion. Person sy'n rhoi cant yn ymarfer yw Ruby. Y person sy'n methu taclo yw Daisy. Y person sy'n gallu fwyaf o cici-uppies yw Liv. Y trainer fwyaf diog yw Jess. Un trawst, teiars a 2 gôl geidwad pwerus yn arbed y gôl. Sut wneith Llanbradach wrth iddyn nhw daclo sialens y sgwad mewn zôn?